Good morning, Philippines! At man iti success story itangal daw. May pampanakal ti maysa nga 24 anyos a babae manipod iti tinglayan Kalinga kalpasan nga nagudod na ti top 3 iti kalipas at 2025 X-ray Technologies Licensure Examination. Ti may bagbaga nga average student aman mano nga mangibignay karag iti kapanunutan na bayat ti diskusyon iti uneg iti pagadalan ket nakagunod iti may katlo a kangatuan a rating itay nabit ana isayangkat nga X-ray Technologies Licensure Exam. Ti top 3 ket nabigbig ani Mikey Diaz Banag agtawan ti 27 part ang nagtaod ijay sumadal to Tinglayan Kalinga ken nagturpos iti International School of Asia and the Pacific Tabuk. Inaklon ni Mikey asaan na nga ekspektaran nga agtap iti board examination gaputa inkonsiderana ti bukod na abagi kas average student asaan nga kanayon nga agsasao iti klase ken ad-adda akay kayat na nga idulin laingin ti kapanunutan na bayat ti diskusyon iti uneg ti pagadalan. Ti panagdadwa ti bagina agraman dagiti pinansyal a limitasyon tinangkarit matken kuana bayat dagiti aldaw iti panag-review na agingga nga inkonsiderar na ti panangisuko iti goal na iti namarsua a makapasa iti board exam. Ni Mikey ket anak ti maysa nga housekeeper wenno agay aywan iti balay ken maysa nga minero. Sigon ken kuana ti pagalalaan na iti pigsa iti tinga ti karit asang sangwan na kat manipod iti bersikulo iti Biblia. Iti Proverbs 3:5-6 anakalanad iti agtalagka iti apo iti amin nga pusom ket di ka agsadag iti bukod mo apan nakaawat. Iti amin nga dalan mo agpasakop ka ken kuana ket ilintig nanto dagiti dalan mo. Kinunana ang manipod iti naso bersikulo ket maulit-ulit nga iararasaas na iti bagina daytoy bayat dagiti narigat a panawan. Iti panagsagana na kinuna ni Mikey nga adu arabi iti binusbus na tapno laeng ag-review ken nag-enroll pay daytoy iti maysa nga review center tapno maigiya daytoy iti panagadal ken tapno marisot iti pagkapuyan na. Iti panag-amiris na iti nagdalanan daytoy kinuna ni Mikey at ipanagbaligi na ket nairamot iti perseverance, dedication ken pamati. Daytaman iti success story ti Good Morning Philippines to ipagami Bombo Benjo Guzman ken dayto iti Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo